Aumai sao lava i le fesili, ae aua e te afe fua i le agavale po o le taumatau, ae sau sao lava oe ia le mataupu. O le fesili e faapea, i le faailoa mai ai o ata, e le gata i lea o nuu ma afioaga o i latou ia o lo o taofia i le taimi nei e le Matagaluega o Leoleo i Samoa. A, o le a sou lagona i ai i lea tulaga? O le a sou manatu, o le a sou taofi i le faailoa mai e le gata i ata, ae faapea foi nuu ma afioaga o i latou ia o lo o taofia i le masalomia ai i le faaaogaina ia ma le faatauina atu o le aisa ia po o fualaau faasaina i totonu o le tatou atunuu. Aumai sou finagalo, e te lagolagoina pe te teena, a o le a lona mafuaaga? 377 159 lau tala atu mo sou finagalo. Talofa. Malo le soifua. Lagi ma. Ia. O lea sa manino mai le taeao i le Tala Fou mai Samoa ina ua fesiligia le Komesina o Leoleo. Malie. Pai o ala o le Tulafono. Ia, e lagolagoina foi. Malie. Ua fafagogo tagiao lenei mea fualaau faasaina. E leai foi se fofo o tatou, ae pei o le vaega lea ua manaia, aumai i luga o latou ata ma faailoa mai o latou nuu. E le gata la ina galulue faatasi ai nuu i le sailiga, ia o le pitolaau foi a leoleo. E tele foi lava mea sa maua atu i luga o upega tafailagi i lagona o tagata. A o lou lava ia tagata, ou te lagolagoina le vaega lea ua faia e le Ofisa o Leoleo. O lona, e faigofie ai ona iloa, tau ae lea ma lea ma maua ai le molimau ma aumai, se i taumafai ai e faailoa i tagata, e le o, e le o moe le Ofisa o Leoleo, o lea o le a saili uma, ina ia faigofie. Ia lea foi la ua maua mai nei i le Tala Fou, ua maua le pusamoa, maua le tagata na ave i ai, maua le na faamoemoe e ave i ai. Vaai le manaia o le ave i luga o ata, e faigofie ai ona sue. Ae o le Tulafono i tula, aua lea sa toe aveese le isi ata o le le alo laitiiti, ia, ia ona luga o le Tulafono, pau o le Tulafono foi. Afai o la e fai mai le Tulafono e le tatau, ia aveese i lalo le ata. A o au ia, ou te lagolagoina ma lou faaaloalo lava, faafetai Seumanu. Ia, lelei, faafetai mo le finagalo faaalia, manuia i le ausiga o lenei aso lua. Talofa. O le Tulafono lava latou, ma le talosaga a le Malo, e galulue faatasi, galulue faatasi i le atunuu. Ma o lou au la lagona, ou te lagolagoina ia le fuafuaga lea pei ona i ai foi ia le vaega ua fesiligia ai e lau Afioga, e lau Tofa ia se finagalo o le atunuu. Ia o si ou au lea tamai manatu i ai i le mataupu. Lelei. Malo, malo faafetai, ia manuia foi ia faiva alofilima o lenei taeao. O le fesili, e te lagolagoina le faailoa o ata ma nuu ma afioaga, aua o le isi itu, taatia ia le Tulafono o le mea lena a loia ma le faamasinoga e fai. O la foi e magafagafa ma malamalama i ai le susuga i le Komesina le Tumau ma le Matagaluega o Leoleo i aafiaga o le faalauiloaina o mea nei o ata. Ae e pei e toatele tagata o lea na faailoa lo latou faagaulemalie ona ua le gata i le sau o le igoa, sau ma le ata, a ua taua ai la ma nuu ma afioaga. Ia pei o i lea e ave i ai le faamemelo a nisi o tatou. Ia, ona fai mai ai lea o nisi o faamatalaga, e le ni tagata o le matou nuu, ae manino ia o le saunoaga a le Komesina, o lo o ia faapea mai ai, afai na i ai se taimi o lou olaga, na e nofo i totonu o le nuu pe na ave i ai oe e lou tama po o lou tina, e lavea ai foi lou igoa i totonu o le nuu lena, tusa pe faagaulemalie ai se finagalo o se tagata. Talofa. Malo. Malo le soifua. Malo le soifua lau Afioga Semanu. Ia, aumaia lou finagalo. Maku sao lava le manatu latou i lenei taeao. Ia. E le fesili foi ua tuuina mai foi lenei taeao e fai manatu foi. E o talitonu ma mautinoa foi matua 100% lau lagolagoina ituaiga mea faapea. Leaga e i ai le tulaga ou te ou te fai atu 100% lau lagolagoina ai ituaiga mea faapea, tusa pe i ai le Tulafono foi na so o se atunuu e i ai Tulafono seiloga e faatagaga atu lava mafai ona ave i luga le ata, ave i luga le Ia, faamaumauga. Ae faamaumauga. Ae e i ai lau lagolagoga i ituaiga mea faapea, se i tau atu ai i lalafaga ma nuu ma ma foi ma ma matai ma taulelea ma aemaise foi la ia tumalosi ia kiua le mea lea. Malie. Ia kiua le aisa leaga ua le toe i ai se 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 se, se nuu la foi e le maua ai le aisa. Lou tau sao atu lava, o au te sau ma le nuu lea o Malie. O le a sau, o le a sau talanoa atu i nai ou tau aiga i o i le tou afioaga. Ua i ai se aafiaga i totonu o le afioaga i fualaau faasaina? Lea foi tulaga na lea ou te fai atu, o au ke sau ma le nuu lea o Malie, ou te le ma e taʻu. Malie. O au ke, o ke sau ma le afioaga lea o Malie faapea au ia e le lavea ai Malie i le kogā mea faapea. A o lea ou te faalogologo atu na sau talafou i le tausaga lea na tea nei. Lou te iloaga na sau tausaga na tea nei talafou mai a Siuleifi. O la ua maua foi le aisa i totonu o Malie. O le mea foi la lea, o lea ou te tau tau sao atu lava ma lau ma lau vaivaiga e avatu, e manaia le mea na ua fai e leoleo, tuu mai luga ata, tuu mai luga o suafa, tuu mai luga o Manalofaga, se i tilotilo ai pulenuu o o o nuu taitasi, se i fai se fuafuaga ia tilia mea ia faapea. Malie. Faamantai i sou finagalo e ono maua se fofo o le faafitauli lea. O te loaga e maua le fofo pe a galulue faatasi pulenuu ma matai o le nuu ma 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 le ofisa leoleo ia ia tilia atoa mea i totonu o totonu o le tatou atunuu o Samoa. Lelei. Ma lau faaaloalo. Malo, faafetai, Sole. Matautia le mea lea ua tupu mai totonu o Samoa, alii. A, o le a soo e lagona. Talofa. Talofa. Ta, malo le taeao manuia. Ia, manuia faafetai lava i lau susuga. Ia pia o i lou itumalo lea e tele ai tagata. E pei lava lau vaega lena e asiasi atu i totonu o le itumalo, sole. Ia mamafa. E ula vale a. O i ai sou, o i ai sou popolega i aafiaga i totonu o nuu ma afioaga i fualaau faasaina nei, aua o aso la, e tele lava le fai mai, ia o le au faatau maluaga, o le au faatau maluaga, o le au ula maluaga. A ua ese le mea lea ua tupu ia Samoa i lenei vaitau. E sao lelei lava lau fetalaiga muamua. Ae pau lava le mea ou te manumanu ai o tamaiti o le tupulaga lea e o i le aoga. Ma o le tupulaga lena o latou mo le atunuu i aso muamua lea la tatou o i ai. Malie lava. Kusa tagata na latou te faia le Malo o Samoa. Ia leaga le lea ua pogatia mafaufau o tamaiti ma le isi mea lea ua o tamaiti lea ua maua tupe. Ia. Pe la faigata i ina. Malie lava. A o le mea sili ma taua, manaia le faiga lea e fai ai. Ma o le mea si o matou nuu e le o sau ai i le igoa o le matou nuu. Ia. O le O lo o malu pea le, ioe. O le Atua a tatou, a o la e faafetai i si o matou nuu o la e o lo o malu pea le puipui a. Ae le iloa po o le tou nuu lea e lavea i le tala foi lele. A, o matou nei a o outou taeao. Ioe, e faatalatalafoga le tatou mataupu, ae leaga e tiga le mea pe vaai atu foi lele, o le nuu ma le afioaga e te faamemelo i ai, a lea e omai lava tagata nei i luga. A, afai la e te masani ai, ia ua atili ai. A, ae afai e te le masani ai, sole, ia ona oso loa lea i luga o le mea foi lele e tau o le feefee lea e taua e isi loomatutua. Talofa. Talofa Leomanu. Soifua manuia, o a mai lenei taeao? Ia, manuia faafetai. Ia, lea e maua le malosi foi i le alofa o le Alii i lenei aso Ia, fou. viia lona alofa. O le a sou lagona i ai i le mea lea e tupu mai Samoa? O le mea lena lea ua ou lau atu ai manaia tele foi le faasoa i lenei taeao. A, o ke lagolagoina. O le, o le, o le itu ou te lagolagoina ai, o le matou nuu le isi nuu i Samoa sa sili ona mamalu pulega. Ia, ia. Ia, e sa le i ai soka mafaufau e mafai ona oo ia foi nei augatupulaga a le matou nuu i ni tulaga faapea. A lea ua ou faalogologo atu, so le ituai toatele ia o le lisi a le matou nuu lea ua sau. Faamata o le a i sou lagona le mafuaaga ua ala ai ona tupu lea mea? Ia, manatua foi o le, ona o le nuu lea o, o si o matou nuu, e tele tagata mai isi pitonuu e nonofo ai tagata Savaii mai isi nuu ae le fai nuu. Malie lava. A lea la i totonu o le, o le, o le, o le area o le nuu. Ia, ia. E a la mea e fealuai atu ai le tagata lea e sau ma ana fuafuaga ia mai o latou foi nuu po o nisi mea sa nonofo ai lea ua omai nonofo i i. Ae a maua atu la i totonu o le fale po o le aiga lea e nonofo ai i totonu o le nuu, ona tau ai loa lea o le nuu lea. Ia, malie lava. E faitetega na, lea la ua ou faalogologo atu ua ou faafetai atu ai i nai matai o si o matou nuu i le sao foi aemaise o le faipule o le itumalo, ona o lea ua faataoto mai le faasalaga i le tagata e faamaonia. Malie lava. Aua o le tele o tagata, sole, Ua faapau ia le isi foi vaitaimi na aumai ai foi le isi i le taxi stand na sa i ina uka le isi pito i le isi matou. Sa maua ai foi la mea ia o faatauga o fualaau i totonu o i le fale taxi lea. Ia. Ia lea la ua aveese ai foi la le fale taxi lea mai ina. Le tulaga na sa i ai. Ma o lou manatu la, e le tatau ona oo le matou nuu ia o taloka faanoanoa i le nuu pei a ua fetalai i Fogamua. Ia. E tou te faamemelo ai mo tatou. Ia e tele mea lelei o fanau foi a le nuu o lona tautaua ai le nuu mai lava i le amataga seia oo mai foi i nei taimi. Ia. Ae a aumai loa la i luga mea nei, ia ua lalo na lota faanoanoa. Faamatala o le a se vaifofo i sou finagalo? Ia, o le itu taua lea ua saunoa i ai le Sui Komesina o Leoleo. Galulue faatasi le ia pulega a nuu ma le Tulafono. Mali. Aua a galulue faatasi, po o ai lava le tagata o le aiga po o se tagata ese e nofo i totonu o le aiga ae fai suesuega aua e muamua molia mai e le au aiga i totonu o le fono a le nuu, ia ona fesootai lea o le nuu agai i leoleo, e i ai le malosiaga mea muamua, e i ai le malosiaga o le Tulafono e mafai ona omai avatu tagata. E i ai foi le malosiaga o le nuu e mafai ai ona faatulai ese le tagata. A le mafai ona tulai le tagata, e mafai i le malosi o le pulega faalenuu ona tafi ese le aiga lea ma totonu o le nuu. Mali. Ia, o le manaia lena e mamalu ai foi ma faaauau ai le tausiga o nuu ina ia mamalu pea i le pulega a alii ma faipule, ia, ma ia aua ne i aliali i luga mea na mo nai tupulaga i le lumanai. Lelei, faafetai tele ia oe le tama, vaeatu le paia i suafa, ia, mo le finagalo faaalia i lenei vaega o le taeao. Talofa. Soifua manuia. Ia, lagi matafi lenei taeao manuia. Ia, viia le agalelei o le Atua i lenei taeao fou. O lea ke saunoa i le i tagata ia o lea ua taofi uma e leoleo po o i ai nisi o la e saili foi na lea. Ia, mo mea o ata, aemaise lava ia suafa o afioaga, e i se afaina i lou finagalo o le faailoa o ia tulaga. Ia, au ia o se itu lelei lea ua fai e le ofisa foi o leoleo. Aua e ke silafia oe Seumaga, o nai uso ia ma kou fafine ma ka ke vaai atu ai, e le o se taimi muamua nei o ke loaga ua toeitiiti 20 tausaga o le isi tagata ia o la e fai ia. Ua ia alu totonu. E le taitaiga ae faafetai foi na le i ai aua o le uiga o la taia talaga fai foi le mafutaga foi o le matou nuu le vaiaso na tea. E le tasi e le lua aiga na faatea mai le mea lea o le aisa o le mafuaaga o mea uma. O le fesili ia na aua o le mea lea e tupu nei ia e o ke loaga afai o le afai e 100 tagata ia e taofi pe i lalo mai o le 100, ia lona uiga o le 5% na o tagata lea e faia le aisa i totonu o Samoa. Faamata i sou lagona, faatusa i aso la, faamata i le tou afioaga, o le a le mea ua lilifa ai i latou ia e fai lea mea? Na ou ola mai lava i totonu o le matou nuu i tua, aua o taua foi tua i si matou. E le taitai ona faavaivai ia tama ma alii ma faipule foi i si matou nuu i mea lea. O le tulaga lea i ai tusa faatea atu lava pe tasi tausaga pe le atoa se tausaga toe sau o le mea lava e tasi. E sau lava o le vaivaiga lea, o le maluaga o le aisa o mea uma. Ae o lota ia vaai ai la taimi e matuai tu malosi si o matou ia alaalafaga nai tama foi ma ia amataga mai foi si matou nuu i la aso ka ola mai ka ke vaai ia i mea lea. Ia lea ua e alu alu lava pei o le uiga o lata ita tala, e le tasi e le lua tausaga talu na fai nai nei uso ma tou fafine le mea lea. Nei ta te vaai atu i aka ma aka ia e faaali mai so lea o tagata ia na ka vaai ai la taimi. O le a la se vaifofo i lou finagalo i le mataupu a lea? Ia, au ia e matua o le taua o le mea lea o le faamaoni, aemaise lava ia le amata mai luga, aua o lea e saili atu ai lava, ae iu ifo lava, e iu lava i luga o le tagata lea i luga lea e sau ai le mea ma faasafua solo. A o le uiga o lata ita tala, na o le pau lava lea o le auala lea ta te iloa e taita ia aua o le uiga o lau faamatalaga nei taeao, ua i ai nai uso ua leva ona mafatia i le olaga lea, ae o le taimi na latou lagona ai le alofa o le Atua, o i ina na amata ai ona liliu mai le olaga, lea ua faaaoga e le Atua nisi uso sa faapea ona ui mai le olaga mataga lea. Ia e faafetai o le ua mai luma. Ia atonu foi o laka ika foi ngā tatalo le alii. Ia vavega lagona ngai nei uso le aga o nei mea ma leai se uiga, leai se mafutaga lelei e maua. Ia e faafetai i lau susuga mo le mataupu matagofie i lenei taeao. Ia, manuia faiva alofi lima o le a feagai ai ma lau susuga, ia faapea foi le aiga. Talofa. Alofa. Ia, Lagi Manutafi, manuia le tausaga fou. Manuia le tausaga fou i lau fetalaiga, le aiga ma le tausi ma le nofo alo. Ioe. Ia, o kau aafia age ai lou afioaga i faasalalauga ia sau mai Samoa. Nga e aafia. Ia. Ia a uka le mauga paia ngā foi e aafia mai. Ae o tagata ia e le tagata tuai o tagata fou e alii i le au. I lou manatu faaleleoleo suesue. Pe tagata fou pe tagata tuai, ua soli le Tulafono. Malie lava. Ioe. Leai lava se alofaga faapea e le nofo, a faapea o le tagata e nofo i le matou nuu, ae matou fai mai, oi, ou te le, ae tau mai le nuu e fai mai e le nofo ai, e nofo i fea? Leai. O lou lava talitonuga, na e sao lelei lava le Ofisa o Leoleo. Ia. O le a faapefea la ona tatou taumafai o le faaupuga e tatou te galulue faatasi ma tetee le fualaau faasaina ma Samoa? E le mafai, e leai se isi auala e toe mafai, o lau pe a le upu foi lele fai ua masaa le ipuvai. Malie. O lo o fia atoa le atunuu. Ioe. E oo lava i alo ma tama fanau, o le mea na pau lava na o lou popolega, o alo ma tama fanau o lo o feagai ma aoaoga. A ua lavevea i lenei le mafaufau o lenei ituaiga mea ua sasao faaafi i Samoa. Ioe. I lou lava talitonuga, e i ai le toeaina o le matou nuu i tua, o lana faaupuga lea e fai pe a suesue se pagota foi lele, a fai la se gafua a le nuu ae avatu e suesue, pe se maoi pe se moetolo pe a. E lua pe fai mai o le tagata e matautia le faafiapoto, e lua fesili a le toeaina na, aua sa faaigoa e le matou nuu, o le tama o ai foi. E faamasino foi Samoa foi lea sa i ai, soi o Melei e malaka ea po e. Ia. E fiu loa isi tulafale suesue faafiki ata see loa ma le toeaina i lalo i luma o le pou, o le pou tele o le fale lea i le ogatotonu. Ia, o le toeaina la e le sulu e malepe atu lava le ia aliali uma atu tuafale o le toeaina. A o le toalimalua o le toeaina see atu loa nofo loa faapea loa le tala a le toeaina. Malo. Ia vaai oe, o lau fesili muamua ia te oe. A e alofa i lou tama, tautala sao. Ia. Tautala sao. Po o a le faafiapoto ma le faafiaule, e lua fesili a le toeaina i oe faapea se, toe see loa ma le toeaina i tua faapea lana tala. Faauta lo tatou nuu i le poto fou lea ua ae mai. A fai atu ai oe, ia aua le fiu le tatou nuu e tuu i sala. Ioe. E, o te matua lagona lo ka faanoanoa se manu i nei mea ua aliali mai. Malie, malie lava. Ua ese le sauga o nei auga tupulaga sa tatou soifua ma ola mai i le atunuu. Pau lava le mea sa ta vaai ai i Samoa i lea mea, o le maluaga. E ua foi lau toto ua fia fai lava lau toga maluaga, lau tuafale fai lau toga maluaga. Ia. A o le mea lea ua matautia le oo atu i Samoa o le aisa ma le tele o isi faiga fualaau faasaina. Ua le o lo o saili po o ai ea faapogai o nei mea e auala atu i Samoa e oo i mea e fai ai meaai ua maua atu pusamoa na ua taua mai nei Niu Sila taeao. O ngā pe ua maua ea le isi aiga na e le auala atu ai le isi pusamoa, a na e sue le isi aiga e na e sue solo po o fea e nofo ai. A. Ioe, o le mea lena lea Pusamoa lea na avatu i Tutuila. Ia. Se vaai ai ua ala eseese mai le sole. Talofa i le atunuu sole. Ae o lou lava la finagalo o le a ua faaauau pea le faailoa mai o nuu ma afioaga. O lou lava lena manatu. Pe nofo i, pe, pe o se faataitaiga, a faapea e nofo i, i Saleufi, maua atu ai ngā kau a Saleufi. Ae tusa lava po o se Salelologa po o se, se Tuai Aleipata, mulimuli vagevage le mea na, a ia kau lava le mea lea ina ia maua, ia maua lava le amiotonu. Mali, mali. Ae le faapea na ona kau atu ai, aua e alu foi toe fai foi. Aua lau matau atu, sole o isi ua o tai faafia i totonu, uma le tai 8 masina toe omai i fafo, o le mea lava e tasi. E le fiu. Ana faapea e tekelegi lau fanua laukikeve ua fau se pa e tuu faatasi ai tagata nei nofo a mama'i lava mama'i ai, faitalia ai latou ma a. Lelei. A si alofa i ai le Atua, ia ave ai se isi ola e toe ola ai seia salamoa faatoa tatala i ai le pa e omai i fafo. Faafetai Leau, faafetai mo le finagalo faaalia. O le tatou tootoo mulimuli. Talofa. Ua laki o lova malaga mai nei ua le maua nei ma loko wha. Manuia le tausaga fou, Jim. Manuia foi le tausaga fou. Leva vau ka ko valavala ali. Ia mea o lou malaga umi. E mai ka atu ali pe o lou afioaga lea aafia mai ai i le lisi lea na sau ali. Ia. Oh. Ou te iloa e leai lava se afioaga e le o aafia ai. Mali. Ma e leai foi se Samoa e le o faamemelo i sona afioaga ma sona nuu. E i ai le tulaga foi lea o le musu e tauvalea. Ae o le ata atoa lea ua tatou tilotilo nei i ai. Ia. A tatou taofiofi mamao lava ia malupuipuia afioaga, ae a o lea e tupu lava le faafitauli lea i totonu o afioaga ma e le mafai la ona faaauaua le mea lea o le faaauau ai pea I le mea lea e i ai. I le mea lea e i ai. Ae 100% lou lagolagoina o le Matagaluega o Leoleo ma le latou galuega lea e fai nei. Malie. Aua o le mea ua ou fiafia ai, na ua amata ona maua le key man o mea nei. Ei. Lea e tagata lea e avatu le mea ave i ai i luga. O ia la na e faasoa le au tulei ia ma faasalalau lea, lea e aafia ai le toatele. Aua o lea foi e tau mai tau faalogologo atu, e pei lava e foliga mai o le aufaipisinisi Tau aafia i le mataupu lea. Aafia ai. E leai ni mea o tau aafia ua aafia ai. Aua o le pine famau, o le 10 kilo foi lea na maua atu a o le faipisinisi i ina i. Ia. I le tou pitonuu ea. I pei uma o pesega ea lea na maua mai ai. Lea na maua i le container. Lea e 10 kilo lea na aumai mai Amerika ea avatu la o le faipisinisi la na maua i le tausaga tea nei. Ia. Ia, e 100% lou lagolagoina. Aua e le mo nei, ae mo taeao. Malie lava. Lagolagoina le Matagaluega o Leoleo, faafetai foi le onosai i le tele o le faafitauli ua tulai mai. Ia, ma le tumega o lou alu umi. Alofa atu Simi, manuia lenei vaega o le taeao. Momoli atu le agaga faafetai. Tootoo uma lava lea na maua le avanoa. Afai e le i maua mai sou avanoa, faamalulu atu. E i le tala na ou faitau ai i le aso ananafi e taualuga atu ai le tatou faasoa o lenei vaega o le taeao. Fai mai o le au vaega ia e atunuu tetele ia e gaosia ia fualaau faasaina ia. O lea e taumafai, ona ua tele ina taofia ia pe maua foi nisi o auala o lo o faapea lea ona latou auina mai ai ia latou fualaau faasaina ia e faatauina i nisi o atunuu o le lalolagi. O maketi tetele la e lua lea e i ai i le taimi lenei i totonu o le Pasefika, aua o lea ua le toe faaaogaina le Pasefika i Saute, o lea ua faaigoa lava tatou o le Pasefika o le Pasefika. E lua la maketi tetele e ese mai i le va lea o Hawaii ma Amerika Samoa. Lua maketi tetele o lea e taumafai ia cartels po o i latou ia e gaosia ia fualaau faasaina ia e aofia ai le cocaine, ia o le aisa, o le methamphetamine, ia ma isi mau fualaau eseese e tau faaofi mai i totonu a latou oloa nei. O le atunuu muamua o tatou i inei i Niu Sila. Ioe, ona aumai lea e tama nai mea o vaa foi ia e faaaupeupea, ia pe tuu i ai le GPS faamagoto laia lea o le uta i le moana sausau. Ona o atu laia lea o mea e tau o organized gangs i totonu o le atunuu nei o Niu Sila ma pick up mai a latou uta na. O e manatua o le i leva atu nei, maua mai lea shipment mai o i Tauranga, maua mai lea container la e kumu ia mo mea o gau'a mea la ua fafao i ai totonu. O i ina e tau mai ai, afai o lea ua maua i containers ma uta faamomoli mai fafo, o lona uiga, tatau ona sui le isi auala. Ia, e le gata la i nei Niu Sila, a o le atunuu o Ausetalia. Fai mai o maketi na e lua, o lea e tulituli mai e le auvaega ia i o i Mexico, o o i Colombia ma atunuu e tetele ia o lo o gaosia ai fualaau faasaina ia. Ia, afai la o lea e muamua kau mai iā tatou iā Samoa, o Toga ma Fiti, o lea foi e toe kipoki mai tagata mai falepuipui pe ua molia i soligatulafono i Ausetalia i Niu Sila, ia Niu Sila alu atu i nai Samoa. O lona uiga, o lea ua i ai ma fesootaiga tetele ia i le taimi lenei e faafaigofie ai ona faaofi atu ia oloa nei i totonu o atunuu e pei ona i ai tatou i Samoa, o Toga ma Fiti. Ia, faauma atu se faamatalaga pe a maea ia tatou tala fou, ona o lea ua ta ia le itula e 9 i lenei vaega. Ae faauma atu ai se faamatalaga ma tauluga atu ai le tatou faasoa. O atunuu tetele la na e pei ona ou faitau i le lipoti lea, e le na o Samoa la, Toga ma Fiti. Ae fai mai le atu Solomona ma isi atunuu laiti o le Pasefika, ua amata ona maua ai ia mo mea o vaa. A, fai mai pei ni tamai vaa mau. A e vaai ai i vaa ia, a, e, ma, e, e pei o ni tamai vaa fagota foi, ae e matuā malu atoa le pito i luga, ae fai mai o totonu atoa o le vaa, e faotui ia tumu i mo mea nei o fualaau faasaina. Fai mai la ua tele ina maua i ogasami o le Atu Solomona ia vaa ia, ua leai ni mea o i ai i totonu, ae na o le upeupea o vaa. E le o mailoa foi po o ai tagata o atunuu ia o le Pasefika o lo o latou agai ma aveese mai ia fualaau faasaina ia mai totonu o vaa nei, ia ae faatafea ai lava vaa na. Ioe. Ma e faauka la i ai le tele o le afaina. A, le mamao le mea lea i ai le ia atunuu nei o lo o latou gaosia ia fualaau faasaina. O lea foi e maua i suesuega a leoleo i totonu o Niu Sila, ia nisi o fale o lo o faapea lea ona gaosia ai ia mea nei o fualaau faasaina. E le o se tautaugofie, aemaise fale o le housing. A, na ou faalogo i ai i nisi o lipoti o lo o faapea mai, tele o fale o lo o avanoa i le taimi lenei i totonu o Niu Sila, o fale o lea sa kuka ai ia fualaau faasaina nei. O le mea la lea e tupu, a tuai ona fufulu ma toe faaleleia, ia e maumau ai lava le gafaleiga. A, tolu potu moe, lua potu moe, fa potu moe. A o lea foi na sau i le lipoti i le aso ananafi, e i le atunuu, le atunuu o tagatanuu mai le atunuu o Vietnam, e le fou le mataupu lea. A o lea e taua mai i lipoti, a, e i ai fale na na afaina pe na mu ona ua sioki le eletise, ua le nonofo ai ni tagata i totonu o falemau totogi, a ua matua toto faasoloatoa ai laau o le maluana. Te tatou faauka ia mo le mea o le poto fou lea ua sau i le vaitaimi lenei. A, ona o le tupe vave. Ioe, o le tupe vave, ia ma le lē faaaogaina. O le tele o tagata nei e faia le soligatulafono lea o le faatauina atu o mea nei, e latou te le faaaogaina. Ioe, na pau lava le latou mea e fai, o le faatau atu, a, faatau atu. Ioe, o le sapalai mai po o fea ma fea e sapalai mai ai, ma faatau atu, ona maua lea o le polofiti, ia ona tuu lea o lana seleni, ae toe faafoi le tupe i le mea na aumai ai ia le oloa lea. Ae pei o le cycle lena lea ua matauina nei i suesuega ia o lo o faagasolo i totonu o le Pasefika. A, o lea e omai ia mo mea o vaa nei, e omai kau muamua mai i atunuu o le Pasefika, ae le i oo mai ia tatou i inei i Niu Sila, ia ma Ausetalia. Ou te fai atu i lipoti o le tausaga na se i mavae atu nei ma ona tua atu, sole. Fai mai lipoti mai le atunuu o Toga ma Fiti, ua faatau pei o le faatauina o le asi poloka e tamaiti aoga ia mea nei o fualaau faasaina i faitotoa o lotoa o aoga. Ioe, ma le fale palagi tele a e tu i autafa o le Ofisa o Leoleo i se tasi o aai i totonu o Fiti, ae matala atu le faitotoa e pei o le fatuga o le mea o le taga alaisa, le fatuga o fualaau faasaina. A o i ina la e supply mai. Ma tatou faauka la i ai. Ua le toe fefefe tagata i le taimi lenei i le mea tau o le solitulafono. A, ona a tele le tupe, ia ona faapea loa lea o le tagata, oh, e mafai ona ou totogia pai ma lafai ma ai, e le mafai ona pai mai le Tulafono ia te au. Ae o le isi itu, e le taitai kea le vaega lea i aafiaga o le soifua maloloina o tagata pe afai e addicted ma le mafai ona toe tuua le faaaogaina o fualaau faasaina nei. O lona leaga lena. A, malepelepe ai aiga, uma ai mea aoga a le aiga. Ioe. Ia, e fai atu lau tala, na ou vaai i le mea o le tagata ae le moe. A, ae na ou faalogo fai mai na faaaogaina le mea lea. Ioe. Manatua o tatou fatu. A, a oo ina e tofa ma e malolo, Ia ona kele gise lea o le kākā o le fatu. Ma e tatau lava ona e moe i totonu o le 24 itula, e toe ala mai i luga, toe alu ma le atoa le kākā o lou fatu. Ae a faapea e te faaaogaina e fualaau faasaina nei, e mafai ona e le moe i totonu o le 1, 2, 3 aso, e oo i le 7 aso o le vaiaso, pe ova atu foi. Ona uma loa lea na e ala faasolo atoa i aso na, ona e moe loa laia, e tutusa lelei lava le umi lea na e ala ai, ma le taimi e te moe ai. Afai la e 7 aso lea na e ala ai, ona e moe lea i le isi 7 aso, sole, se ua maimau se le ola mai le alii, sole. Le aoga i se feau, le aoga i se aiga, le aoga i se auaunaga, le aoga i se ekalesia. Ua matua maimau lava la le ola mai le alii. O aafiaga na, o mea nei o fualaau faasaina. Atonu o lea pei e faateia tatou, ona ua salalau i tua. Ae ou te fai atu, masalo o le isi tausaga, 2 tausaga, ua ese foi le mea lea tatou te talanoa i ai, i le saoasaoa. Ae a faapea e galulue faatasi, ma moni le faamatalaga lea e galulue faatasi ia nuu, afioaga ma le tatou Matagaluega o Leoleo i Samoa, ou te ofo lava taitai ia pe a le faaitiitia. Ou te ofo au ia pe afai e le faaitiitia. Ae afai o lo o i ai ni matai, alii ma ni faipule o nuu ma afioaga o lo o taulamua ia latou le mea lea, le alamama lena o si a tatou amio. Leaga foi ua sumalie le alu atu o le seleni ma le tupe. E sumalie loa ia te oe le mea lena o le tupe e maua atu i ni auala palapala. O lona uiga, o le a faafaigata ona toe tuu le mea ua matua suamalie. Ioe. Ka ilo foi i le sua o le mea o le pineapple. Pe tutusa lona suamalie ia ma le sumalie o le mea o le tupe lea e alu atu i auala palapala. Ia, tatou taufai tatalo ia puipuia e aao mafanafana o le tapaau i le lagi ia le soifua maloloina ma le saogalemu o le tatou atunuu. Afai foi o oe se matai matua, o ngai ke faia le ngā mea. O le faalalafi o le aualii ia e kuleia ia mea. Ou te ofo au ia ia te oe. Aua a oo i le afiafi na e moe ini le mafai lau tatalo. Ia pe ua e le toe tatalo foi. A ua e tatalo ia kele ai pea ni au tupe. Se alofa mai ia. Alofa mai. Taatia ngā mea leaga.